Pasti teman-teman Kidsomania tidak asing lagi dengan burung ini. Ini burung biasa dikenal namanya sogo ontong atau sogon. Ya teman-teman, untuk burung ini jenisnya jantan ya teman-teman. Jadi sudah ada warna biru di sekitar dagu. Nah, kalau semakin tua kepalanya ini juga akan berwarna biru juga ya teman-teman. Tapi ini burung termasuk belum terlalu tua. Oke teman-teman, untuk kondisi burung ini sehat ya teman-teman, gemuk